Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi en beci dhoóñr dhoóñr hodin zoruri hóbor loi házir ói giyí. Toi en házir aijja tarík ibá tuáñra hoi faro, ibá óilde Amerika de ar Iran, Geneva mazé zaiyóre uggúa ki gorá, zibá agreement asé, ibár final agreement gorá, final sign gorá. Kintu yar age zedin gorá fore, ín bekkín gorí félaiye, Supreme Leader ó sign gorí razi óiye, mane Donald Trump e sign gorí félaiye. Toi añí onoráre beci zoruri hóbor hoiyum, Iranore dhakor gín hoiyum, Israelore ín hoiyum, yar baade añí onoráre Amerikar ín hoiyum. Beci cúndor gorí añí onoráre explain goijjum, hom time or bútore añí onoráre bekkín buzái félai. Time beci short hísabe añí onoráre bekkín hoi félai. Toi hás gorí ore foila cúruttu Amerikar torfóttun Israelore domki diye. Israelore hoódde 3 mac foijjonto ziín jong goijjodde asé, iín añárar Amerikar tax or thiañr hátiyar. Israelore hoódde Amerikar zibá JD Vance asé de. Kintu onorá report ziyán gura dekór, yían ammár JD Vance ítar torfóttu hoiyé de, zibá ki ammár asé, Switzerland ot zibá asé, ibá travel goríbar pura pura plan asé, ehón mane añára toiyar ói giyói Switzerland ot mane zaibolla buli ore, kessú time agor report toiyar ói giyói, aicé no foóñsi, onorá zetún masé hóbor sóre, zetún ma foóñsi loi giyói fariya. Buijjó né? Toi ítar torfóttu hoódde añára toiyar ói giyói, kintu hotún ma foóñsum buli añára aicó ki no gorí, hotún ma zaiyum, añára aicó yían final no, mane hotún zaiyum, ar thísa time dóijja né, kintu añára toiyar ói giyói, yían hoi dói. Hái, yar baade Israelore domki diye, Israelore hoódde ziín tui ki goródde asé. Endilla aijja añárar hotá no manor, Amerikar hotá no manor, Amerikar uzan hoódde ziín asó, illa goródde gorór, kintu ekkán jinis kiyal raká foribó, zedin mane tui jong goijjós 3 mac foijjonto, zedin bekkín Amerikar tax or hátiyar diyan, tui kiyal raká foribó hoiyóre JD Vance or torfóttu hoiyé Israelore. Toi aró ítar to ar Israelor torfóttu no hoódde hondilla, to ítar torfóttu hondilla gorom boyan diye. Ítar mane Israelor Prime Minister or torfóttu hoódde tula diye. Mane Amerika, añára Amerikar fúañti así. Toi Amerikar duara añárar decóre hefazot goríbolla buli añára sai. En hoiyóre Netanyahu torfóttu ikká boyan diye. Yar baade Israelor torfóttu ikká boyan diye. Toi Lebanonor uore hámla no goríbolla mana goijjé, Donald Trump e nize baade tweet gorí hoiyé de, añára zibá ki goijjé de asé, agreement goijjé de asé, mane deal gorí de asé, ibár mazé telor dam ziín asé, iín ó lami aibó, Strait of Hormuz ó kulibó. Yar baade ar ítar torfóttu Middle East or beca beci dec ókkol, fura duniyar dec ókkol beca beci sáñt diye deal ibár. En hoiyé ítar torfóttu no hoiyé, mane mun mari ítar torfóttu Donald Trump or torfóttu nizor gale hoiyé de Lebanonor mazé jong bon óibo. En hoiyé Donald Trump or torfóttu nizor gale hoiyé. Reporting bekkín atole mobile ehón loi asé. Officially report. Yar baade amotto Donald Trump or torfóttu endilla hotá ókkol hoiyé. Yar baade amotto Iranor torfóttu Strait of Hormuz or babote ki hoiyé hoilé, Iranor torfóttu hoódde Strait of Hormuz zibá asé ibá 60 din olla buli ore. Endilla mane free tákibo, fees luwa no zaibo. 60 din foijjonto Strait of Hormuz or zedin jahaz ókkol solafira aza goríbo, ínottu fees luwa no zaibo, en hoiyé Iranor torfóttu hoiyé. Yar baade abar Iranor ze foreign minister spokesperson asé, íbar torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, Strait of Hormuz ottu fees loiyum, no loiyum, ín decide goríbo de, mane faisala goríbo de Irane, baár decóre nak golai no dibo, en hoiyé mana goijjé. Zibá Iranor spokesperson asé, baár dec ókkolor torfóttu bout dhoilla hoór, fees no loibar hotá hoór, fees loibar hotá hoór, en loi no faribó, yani etodin fán no lo, yal, mane bout dece bout dhoilla hotá ókkol hoór, etolla buli zen óibo, kintu 60 din olla buli ore Iranor torfóttu Strait of Hormuz ziyán asé, yíanore free gorí di félaiye. Mane 60 din foijjonto, 60 din foijjonto zedin jahaz aza goríbo, ínottu honó thiañ foicá diya no foribó, fees diya no foribó. Yar baade óite fare abar luwa cúru gorí félaibo. Toi zibá ehón Amerikar de Iranor mazé agreement soler, ibá 60 din olla diya. 60 din mane 60 din olla uggúa mane ceasefire dil ódode. Yar baade kintu fottí ekkán ziín dhoóñr dhoóñr mudda asé, dhoóñr dhoóñr ziín problem asé, ínor uore hotá solibo, hotá soliba din sign ói zaibói goi, mane ekkán ekkán thík ói zaibói goi. 14 foijjonto point or uore hotá ibá soler, Strait of Hormuz ore kula, baade endilla aró bout dhoilla sis ókkol asé. Yar baade Iranor torfóttu saf saf Iranor foreign minister spokesperson or torfóttu juab diyé de, añára missile ziín asé, ínor babote honó hotá no hoiyum. Missile mane Israele Amerikare hoódde ehón hondilla hoilé, Iranor ziín missile ókkol asé, ínor range homaibolla hoó, range homa mane zibá Iranor missile Israele zai foré goi, buijjó né? Ín mane 2000 kilometer, 1500 kilometer foijjonto Iranor missile ehón range asé, dure za, dure za ibar range hoó. Toi Amerikaye hoódde sádde, mane Israele hoódde sádde Iranor missile ziín asé, ínore 1000 kilometer zade dur gorí félaibolla buli hoó. En hoiyóre zibá hotá hoódde asé, mane mun mot Amerika de Israele miliyóre Iranor missile or range or babote zibá hotá hoódde asé, ibare Iranor torfóttu bilkul inkar goijjé. Iran hoódde añára missile or babote honó hotá no dó hoiyum. Missile or babote añára honó hotá no dó hoiyum, en hoiyóre endilla Iranor torfóttu saf saf inkar gorí félaiye missile or babote. Kiyólla hoilé honó Amerikaye hoódde no, Israele hotá yián tuli diyé sádde Amerikare. Hotá Israele boyan yián barbar di diyóre, boyan yián gola 14 point ziín asé gola dibolla sádde. Buijjó né? Toi sairó dháke ziín group ókkol asé, híinor babote honó hotá nái. Ze mesal Hizbullah, Hamas, Kataib Hizbullah asé, Houthi asé, híinor babote honó, kiyar mazé 14wán point or mazé honó hotá nái. Buijjó né? Toi endilla goríyore agreement ibá ki gorédde, solédde. Kintu Israelor ahér domki di félaiye, kintu Israele mana goijjé saf saf, mane ki goríbolla bóliyore, Lebanonor hámla no goríbolla bóli Donald Trump nize bade official report or mazé hoódde, eçé ki goillá asé. Mane Lebanon zongor mazé ceasefire zibá gorídde asé, ibár mazé goillá asé, Hizbullah ye goillá asé, Israel ye goillá asé. Mane Israel yó hotá yián mazé Donald Trump hoódde asé, Hizbullah ye Israelor uore hámla gorí no faribó, Israel yó Lebanonor uore hámla gorí no faribó, Hizbullar uore hámla. Mane tiniyar nam dóijje Donald Trump e, Lebanon, Hizbullah, Israel. Tiní zonolla ceasefire ere. Tiní zon goillá asé ceasefire, amma honikka honikkar uore hámla gorí no faribó, en hoiyóre Donald Trump ottu saf saf juab diye. Buijjó né? Toi endilla goríyore ehón zibá asé, ibá asé kintu Geneva mazé giyé de endilla asé, honó report no óiye, foóñiccé goi de endilla report no óiye, kintu zibá Iranor giya asé, supreme leader asé, ibá torfóttu beci cúndor boyan diye. Supreme leader hoódde, ziín hotá solibó de asé, ziín Amerikar de Iranor mazé maijjé hotá solibó de asé, ki ki solibó, iín fottí ekkán sizore añára kessú time baade añára muúntu, public ókkolor muúntu mane añára hoi félai, mane public or muúntu release gorí di félai. Añára Amerikar loi ki hoiyí, kiyór babote hotá ókkol hoiyí, ki ki hoiyí, iín bekkúnore public or muúntu mane añára ki gorí dim, mane public ore añára elan gorí fúnai di félaiyum, kessú time sofór goró, en hoiyóre hoiyé. Yá baade Iranor supreme leader or torfóttun mane aró ejazot diyé de, zibá Iranor delegation asé ibáre face to face Amerikar loi hotá hoilé faribó, en hoiyóre ejazot diyé, mane Amerikar loi face to face deal goríyore, mane hotá hoiyóre, agreement goríyore hoilé faribó. Yar age honó face to face hotá no hoó, kintu ejazot diyé. Toi zibá parliament speaker asé Iranor, ibár torfóttu officially elan goijjé, ibár torfóttu hoiyé de, zibá endilla Amerikar loi giya loiyóre ehón agreement soler, ibár mane to Amerika ehón fura toiyar asé. Iran loiyóre razi robbot dahár, mane ki goríbolla, agreement goríbolla bóli Amerika hár ek dhákottu toiyar asé, yián añára dahá zar, Amerika goríbolla dorforat de yián añára dekír. Buijjó né? En hoiyóre hoiyé, yá baade mane Iran parliament speaker or torfóttu hoódde zodi cé yar age zendilla zongor mazé añára suar maijjí Amerikare, ibár torfóttu direct officially lekár mazé hoódde zendilla Amerikare añára suar maijjí yar age, añára endilla, yá yó endilla suar maijjum en hoiyóre hoiyé. Añára yá yó endilla suar maijjum en hoiyóre hoiyé. Mane mun mar zodi cé Amerika de munafiki gorédde, añárar loi etunor mazé agor dhoil solibó, zong solibó, de Amerikare añára zongor mazé háraiyum, en hoiyóre Iranor parliament speaker zibá asé, Galibaf, ibár torfóttu hoiyé. Tobe en hás goríyore beci zoruri hóbor óilde iín, parliament speaker zibá asé, ibá kessú deri no óite boyan yián tulí diya. Toi óite fare onora saite saite hóbor añí tulte tulte óite fare delegation foóñiccé goi, hotá soler, endilla óite fare, ze honó óile óite fare no foóñiccé, no za, ekkán dais, endilla óile óite fare. Toi honó ekkán hotá hoi no faijjum, añí onora kintu ziín ziín hoiyé, iín bekkún agor iín hotá hoiyé de, beci zoruri hóbor. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci kome comment goriba. Toi aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.